Dwi ddim yn cael defnyddio car y cwmni. Dwi ddim yn cael defnyddio car y cwmni. Does neb yn cael defnyddio'r lifft yna. Does neb yn cael defnyddio'r lifft yna.